Karibu sana mwanchu morigeria bona mayakuru ensoko obutuko bigato guchaka no roboti rogo ichani ase ya matemo kurwa ase kenyoro ekemo ase ewodi yabo chibura gutoka ase bunge yabo machoge burabu ase county ya Kisii ya nyare koba kegweso kya nakorokia umuichano obo maiga yo mwana obo kujana koba kagosiria obugima bwa ya ase chinchira chobo tutukanu nigo bono ekagere umwana yo bw'emyaka 5 niganyate koba gakogwa kurwa umutegoro egento kirete amateyo batema ekonyara koba gekumuira ase nyagitari kurende akanyara koba kagosira obugima obosika gosira obugima bwa ataraikiwa ase enyagitari amateyo nigo ya esokya nagosanga no murikito Dominic Onderi nabona gutumanya senchira yo gwikirana umwana yo mubi myaka 5 asereta Brandon niga asereta obugima bwaye maiga yoko kuro muteigoro asenka yabe gutoka imyaka nyori Kenya misare ward ya bochibara bwe bunge ya machogo rube county ya Kisii korengana mama mwabo mwana Brandon niga arweta se skuru na wika inkasa soge tena gochiesa no mwana onde na maiga ya konyora kurangirirwa ekero mwana yanyorete umubasokano yiga mwana uri nyomba ari sinamutiga teammate chinsa imugete ko ruoro juna arenge pisiko kora chigasi cyane naenda naimukiye kebuyu ringwenda gesima konyetinde ikanonya negesima kamwana kudote akamyoka gakandangeri kagante Brandon ogure ko rumote igoro ngatiye kebuyu eku iko liga bwasa na arenge ngamyoka gocha kerongo changanyoro mwana oyo igabwa sawe taro na imogeto ko ruaga tarirenda gocha agaikase geita akwenda bunesi orori ngamuri Brandon nini agante ini tumbu kirante ebinenda nkatebe ngo mwali nyompa mnyoke ndangeri mama ngacha kanyaru mwana garairense ko imuki umwana kanyaru mwana agoyete murominto nkamurangiria agacha akarangiria umwana oyo ringene pigipigi mwana aga bekwe pigipigi maiga nige yamate yatemete kurwanira obugima bw'umwana obo kurende akabanyora ekere abayigete asegita kinyagitare mo chinsemo cyamagena ginarangire tipigipigi umwana oyo akamyoke bunyagitari totebe kene umwana omunayigete geita munyagitari tamusuburiketi umwana ori agaika geitari iga akaere rororo abanyagitari bakaimokia bakaira gochiabo paka muna toigete chinse toigete tugatia tukabanga tukarusha umwana tukaira moja liogendo mwana aga bekwe pigipigi goikanya gitari muna igetororo umwana uri nabare ngomo goyu taigeti go udumi ubuya mwana agasira nabo gusira kwae kwa beteyo abayibori bonsi n'abalende babana igo basabiriko bamaiso asabana bawo kinabono irigotanga gusira amagima y'abana bake Waigo niga abantu bonsi basabiriko babangora kera bayigura ringana ase basabiriko riringoria bataramenta amangana aboigoro ndu abayibori ekaratore chinga ndu gwenerete kumanya ebi mwana kabya ebire isiko twabirututa twamanya sibya karake byagenda gweche oyo ikera ndu tonga bawoje mane utakole tiboiwa abakonyara abandi basokire gweche bachire bisima bachira ndonse nyompara ali bachire gutacho kubatika no gutanyara kora senke yeganiga abamate basabira bonse bwatoma bwa nchokuya kubakonyekere bona bachakire mebango yo kumurusi mwana basenke no komoreta na komweniga iga asenka yabo kuripoti senke ya unambe mogia nsoko TV kuri Kenya misaro kikutoka gaiga ase ward ya bochibara bwe bunge ya machogo rube county ya Kisii Retired Dominic Onderi Nyabuto.